Sevgili anneler, babalar. Bugün size çocuklarda alerjiden bahsetmek istiyorum. Çocuklarda alerji genetik olarak olmakta ve doğduğundan itibaren belirti bulgu verdiği gibi her yaşta ortaya çıkabilmektedir. Özellikle yeni doğan döneminde sürekli böyle gözlerini kaşıması, hapşurması günde 7-8 kere, ara ara gıcık tarzında öksürükler, yüzünde egzama dediğimiz, atopik dermatit dediğimiz pütür pütür kızarıklıklar çıkabilmektedir. Biraz daha büyük çocuklarda özellikle sabaha karşı oluşan öksürükler, koşunca oynayınca oluşan hemen öksürük krizleri, gene yüzde, kollarda kuruluk, egzama gibi belirtiler ortaya çıkmaktadır. Alerjik nezlesi ya da alerjik öksürüğü olan çocuklarda eğer tedavi edilmezse, tedaviyle bu alerji kontrol altına alınmazsa alerjik bronşit, bazen astım bronşite kadar dönebiliyor. Dolayısıyla çocuğunuzda bu saydığım bulgulardan bir ya da birkaçı varsa muhakkak çocuk doktorunuzla görüşün. Gerekli koruyucu tedaviyi kullanarak bu sorunun ilerlemesine ve kronikleşmesine izin vermeyin. Sevgiyle kalın, sevgi şifadır.